Drëtt Episod hei bei Animal Crossing Pocket Camp. Jo, et ass effektiv, et hätt sollen elo déi véiert sinn, mee do ass mir eng kleng geschitt. Mee dee Part virdrun wär och net vill geschitt gewiescht. Ech weisen iech dat am nächste Part nach eng Kéier roueg, wat dat alles war. Also haut gesi mir eppes ganz, ganz Spezielles, well et wäert vill, vill Neies elo op eis duerkommen do. Mir gesi elo mol, wou der, mir hätt mech misse gesi wéi lescht Kéier, wou ech hätt missen ophalen. Also. Gesitt, d'Luedezäite vun engem Handy-App kënnen och zimmlech laang si fir en Nintendo-Game. An dat war eben d'Honnigsüsse Gebrauch. Do gesitt der esou Stambam an dat do ass am Fong schon d'Erklärung, dat hu mer déi ganz Zäit d'lescht Kéier gemaach gehat an deem Part. Elo ginn ech hei nach eng Kéier e bësse ronderëm d'Tierchen dréinen a sou. Also effektiv, et war wierklech net derwäert. An dee Part ass mer och wierklech am Chaos bëssen ënnergaang. Mee haut ass et eben de Wohnmobil-Part, wou mer mat deem den Tierchen dréine ginn. Mir gi lo mol hei kucken. Also hei gesitt der dann eise Wohnmobilchen, dee mer och elo gläich kënne bëssen ëmstellen. An mir probéiere lo hei bësse ronderëm ze wiggelen, wéi et ausgesäit mat Pocket Camp. Also mir haten do eben och eppes gemaach, mir haten do d'Utensilie gesammelt a mir si lo am gaangen nach hei puer Saachen erëm eis unzedinn. Vum Oflaf hier net net vill Ënnerscheed. Also ech kucke wierklech eng Kéier dat ech dat nach kuerz an een aner Part erabréngen, an deem ech dat eng Kéier maache ginn. Ech si lo effektiv am Gaang all mäi Videomaterial wat ech gesammelt hunn mol och op de Youtube Channel ze bréngen. Also hei gesi mer dann wat mer do krut haten, de leschte Part deen et net wäert ginn um Channel well ech en versoff hunn op Lëtzebuergesch gesot. Jo hei kann een dann och Buschauffer spillen. An elo ass eben Zäit fir op d'Landkaart ze kucken. Mir waren eben hei op der Insel hei ënnen, do gi mer dann och eng Kéier zeréck, dat hunn ech mer och notéiert, dat der dat och nach kënnt gesinn. A lo geet eben hei uewe riets OK Motors gi mer eis ukucken. An d'Wohnmobil kann eben upassen. Elo léiere mer do och nei Charakteren aus der Animal Crossing Rei kennen, also nei Potenzial fir Amiibos, 3 Kueben oder 3 Pinguinkueben, ech weess net wéis de solls definéieren. Gutt gemaach, also och bësse mam Schnéi méisseg, mee bon et ass nach Wanterzäit, also hei geet lass. Den Fiete, Hallöchen, wëllkomm bäi Ok Motors. Jo, dat war et da schonn als Intro. De Fiete, also wéi een och soll nennen. Hien ass de Fiete, da muss ech den Telbenekasen. D'Melinda huet scho vum erzielt, ass e fucking Stalkerin. E schéckt Wohnmobil hunn ech do matgebrach, matbruecht, wéi ech gesinn. Hien a seng Borschte kënnen dat do draus maachen. An da soen ech, jo, Mobilissimo ass säi Wuert. Voilà, de Wecker war mer och mol nach hei aus, ne, natierlech hei. Si maache Wohnmobiler méi grouss, si maache se méi schéin, Campingautoen an mir loosse meng Aen genau esou glänze wéi déi vum Wohnmobil. Oh, wéi jo, ech kucken enk op de Wecker, well d'Musek, ech wëll déi Musek do eranzéien, déi dir leider net kënnt héieren. Bësse Stress do gewiescht, mee bon. Dat ass de Ralle, hien ass fir d'Karosserie an de Feingeschmaach, also fir d'Feinseng. An op hie kann ech zielen, Junge. Et ass net vill, an hei ass schon eng ganz, en huet nach mam Papp geschafft, deen do, also et ass en ale Kärchen. An hei ass de Schorsch, hien ass de Lack an Designwunder. Hie lackéiert alles, ech lackéieren dir mäin Hemd, meng Motz, alles, e lackéiert mer souguer mäi Wohnmobil. Also hien ass de Lackmeister, hien ass gutt am Lackéieren, also mir hunn se da elo geléiert, de Schorsch, de Fiete an de Ralle. An elo hunn ech. Ech ka lo net einfach hei mat eidelen Hänn rausginn an si maache mer lo eben eng gratis Lackéierung fir den Ufank, eng kleng Aart Tutorial wat si kënne maachen. D'Faarf muss ech mir ebe selwer aussichen an do hunn ech mer lo hei eng kleng afale gelooss. Do gesäit een dann wat ee sou ka maachen. Als Tutorial gutt ugesinn. Mir hunn ëmmer lo 3 nei Charaktere gesinn, ech fannen se sympathesch fir eng Animal Crossing Rei an ech sinn och gespaant wéi dat ka virgoen. Natierlech rout passt schéin dobäi an och wäiss. Ganz ganz schéin. An da kënne mer nach do d'Designs bësse kucken, wat do alles méiglech ass. D'Fro déi ech mir ebe stellen, dat hei ass jo ee Let's Play, dee soll bësse fir Animal Crossing Switch scho virbereeden. Wat kënne mer do gesinn? Wat wäert op eis duerkommen? Wäerten d'Wohnmobiler wierklech do och eng Daseinsberechtigung kréien? Schorsch, Rallye, lo geet lass hei. A lo ass ebe witzeg, lo kuckt dir iech dat hei un. Ok Motos, wisou quassele si ëmmer iwwer d'Autos? Wisou net zum Beispill iwwer Accessoires? Seet de Fiete. De Schorsch, Bah Boss, Accessoires si meng Leidenschaft, besonnesch an Vierkantmuddelen oder wat do ëmmer gesot gëtt. De Ralle, Accessoires, weess gar net wat dat ass. Hien huet just doheem d'Kleiderbügel a sou, dat war dann de Witz. Also och bëssen dat si do diskutéieren an deem ze schwätzen, et soll se gemittlech op der Aarbecht mateneen schnësse kënnen. An sou ass dann déi éischt Lackéierung grandios. Ech hat e gudde Choix gemaach als Lieblingskunde, Kunde, als Client. Ech sinn zefridden, jo, selbstverständlech. An do gesi mer dann eben esou, dat ass dann de Lackéiermodus. Ok, Modus, also ganz nei an Animal Crossing agebaut. An schreift mol an d'Kommentarer, Animal Crossing Fans, wat dir vum ganzen Wohnmobil-Gedöns gehaalt. Dat ass jo och bësse schonn bäi der Camp-Erweiderung bei Animal Crossing New Leaf komm gewiescht. An ech sinn och gespaant, wéi dat op der Switch ausgesäit. Ech, wat ech mer kéint virstellen, wär wierklech, datt se do kéinten eppes abauen, like du kanns mam Wohnmobil einfach alles futti maachen, sou op der Landschaft vum dengem Matspiller. Dat wär et jo, fannen net och? Also hei gesi mer dann och bëssen ënnert d'Lupp. Ok, Motors, dat ass wierklech eng schéin Industriegebitt, wou se kënnen Autoen an d'Wohnmobil ebe pimpen. An déi 3 nei Potenzial fir Nintendo fir Amiibos ze bastelen. An ech kenne mech, wann se géife rauskommen an se hätten eng gréisser Daseinsberechtigung, ech géif se erëm erëm huelen. Also do mierke mer och mat engem mat enger Handy-App, d'Animal Crossing Rei geet virun, d'Animal Crossing Rei kritt nei Charakteren agebaut, wat mer éierlech gesot e bësse Suerge mécht, well ech hätt net geduecht, dat se dat esou intensiv géifen do abauen. Mee bon, si hu jo elo hei och keng grouss Roll an deem Spill, si sinn eben elo just Pimperen. Vun engem Wohnmobil, vum Campingauto, ech weess net op Lëtzebuerg hu mer dat mol net, ech probéieren ech mol nach méi Plaz ze schafen. Da géif ech soen, Dir gesitt de Part ass och net sou laang, well si och kuerz a knapp eng Geschicht hei gehal kréien. Georges Schralles gi erëm geruff, also den Oflaf ass dann och deen nämmlechten, da weisen ech dat och. Do beweisen ech iech also, et geet duer den Tutorial eng Kéier ze weisen. D'Wänn ginn hei festgeklappt, also d'Mauere ginn a bësse méi erop gemaach. Du Boss, wa mer et festnodelen, wéi komme mer eigentlech erëm hei eraus? De Schorsch, Stëmmt, en huet Recht, Scheisse. Also nach eng Kéier alles vu vir. Voilà, dat ass dann ëmmer e bësse sou, si maache Witzer fir kleng Kanner, géif ech soen, dat wär witzeg dann. Mee bon, dat ass ee bëssen Animal Crossing Humor, entweder du stees dozou oder du stees net dozou. Sou, ech sinn de Liblingsclient nach ëmmer an gi mer eis dat natierlech elo ukucken. An dat kascht mech 110.000 Sternis. Holy shit. Also do mierkt der dann, eis Sternis wäerten elo schonn hei ofkrabbelen souzesoen. Déi nächst Erweiderung. Dat hu se net vum Tom Nook ofgekuckt. Nee, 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 nee. Op jiddwerfalls, mir ginn dat elo eis ukucken. Hutt jo am Ufank gesi wéi grouss, an do mierkt der dann och hannen, et ass e gutt Stéck bäikomm effektiv. A lo ass d'Zäit ebe mol nach fir hei eis Belounungen ze sichen. Erweiderung vum Wohnmobil, check. Dir mierkt also och déi Challenges pro Dag, déi, dat geet viru, fannen ech gutt. Dann hu se och e bëssen d'Motivatioun fir verschidde Leit, déi net vill Motivatioun fonnt hate beim Spill, fir et virun ze spillen. An ech hunn fonnt gutt de Modus an éierlech gesot och op dem Nintendo 3DS, dat ass nach de Grond wisou d'Spill mech och nach all Dag reizt, eng 10 bis 15 Minutten afzespillen. An dat ass och de But vun Animal Crossing. Rei, also mir sinn, dat hat ech lech ebe fräigeschalt, dass ebe schued datt net gesitt, mee et ass näischt Neies, mir hunn d'Utensilien do zesumme gesammelt andeems mer mat engem gehollef haten an voilà, dat hu mer elo schéin dohinner gesat. Passt och absolut an e Wohnmobil, muss ech zouginn, datt een do dann och nach ouni hin an hier ze schau, also ouni d'Hänn ze beweegen, hin an hier schaukele kann, quiitschen. An do gesi mer eben nach wat mer lech Joer kruten, jo muss ee mol vläit op den Dësch kréien, esou esou eng Figur. Eng Joresfigur, dat ass eben wat der leschte Part net konnt gesinn, mee déi kennt och aus Animal Crossing aner Rei, déi si mat Animal Crossing New Leaf agebaut ginn. A lo, dat ass scho quasi de Schluss vum Part, mir mir wackelen elo ganz Zäit mat dem Kapp, d'chinesesch Joresfiguren déi mer do krut hunn. Nees geet virun an da weis ech eben och wat ech wat der versäumt huet an deem aner Part deen ech versoff hunn, et deet mer wierklech leed, mee et war och net vill geschitt, also et ass wéi wichteg dat mer deen hei Part gehalen hunn an ech kucken an Zukunft och en bësse méi lues ze maachen mat den Opnamen, well ech hat vill mateneen hei opgeholl, och Pokémon Go an och Animal Crossing an mam Handy ass dat bëssen oniwwersiichtlech Videomaterial ëmmer zeréckzefannen, well dat ëmmer esou Codë sinn. Gutt, mir maachen nach hei e bëssen Headbanging, also dat dat geet och net méi lass op mengem Youtube, op dem Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Op dëser Plaz erëm Merci fir ären Interessi. Nächst Kéier geet et da virun. Kucke mer wou et viru geet. Mir ginn eis elo mol op déi falsch Säit vum Auto mengen ech sëtzen. Allez, maat gutt. Bis dann. Ciao, ciao. Sëtze mir dann eis hei bal. Mondi Kass.